My dear people, from the look of things, e be like say this Obasanjo internet go dey too hot, as in too pepper. E no go contain, you know, Uche Maduagwu, aka Mr. Confused Gender again, as Davido finally replies him. Replies that feed him. Reply wey be say for his entire life, e no go everly forget am o. Yes, so e go regret the reason why e dey drag this handsome man that is showing on our screen here and his wife. Yes, una know say recent, as in, yes, lately, Uche Maduagwu has been dragging Davido and Chioma together, like say dem kpai im goat, abi dem snatch im wife from him, abi na dem put him in a confused state. Every blessed day, he must give Sophia Momodu attention. The same attention is given to his Ibeji. Now ask me, the Ibeji sef, do they even know what is attention? Do they even know the father very well? Wey Uche Maduagwu don dey claim say he's giving them so much attention, make e divide the attention, give Imade and also the mother. If Davido no go beg Sophia Momodu, e no go win Grammy, e no go do this one. Like, na the same person wey talk say if Davido no marry Chioma, e no go smell Grammy be this. So now e don change mouth too, my dear people. As in, this matter is just too much, Davido decided to, like, give him the answer that befits him, simply because the guy has been quiet, e no dey answer anybody. They are beginning to, like, take his quietness for granted, or they are calling him a fool simply because e no dey answer them. And his wife also, that one dey sip her Martell, you know, dey mind her business, dey take care of her children and the rest, you know. So Uche Maduagwu come outside publicly, come tell say, "Dear Davido, the best assurance you fit give my chum chum for giving you Ibeji na to go do court marriage. It is more important." Say, why is it taking too long for Davido to go and do court marriage with his wife? If e sure for him, say him do the court wedding, make e show us videos or pictures evidence. Like, inukwa. It's like Uche Maduagwu is not in this planet. Or that thing wey him dey smoke, e don take over his brain o, you guys. Or maybe this guy, I don't think is a normal human being. God forgive me for using such words on him. Now, Davido, as he land in Nigeria, na him Baba sama us with this particular picture, as in video you are seeing on your screen, with the wifey and himself portrayed on the wall for their house. So with his wedding ring, he flaunt am very well so that the person wey talk say he no dey see am go see am o, see the portrait wey dem do their court marriage, you know, and also his wedding ring to tell all those haters say he marry him wife well o. He did not only marry her traditionally, he did a, you know, civic marriage with his wife o. Na im make I zoom the, you know, video very well so that you can spot the wedding ring and also the portrait of themselves in their house in Lagos, so that people like Uche Maduagwu and other haters can see it, because there are lots of evidence that Davido actually did, you know, a civic marriage with his wife. And in this same Obasanjo internet last year, when Chioma did her birthday, the same picture na im Davido take wish him wifey happy birthday. But I come like reason, I come like wonder say, where is this guy living? Where is he? Is he not in this planet? When all these photos went viral last year, where was he? Abi something bin dey do am for eyes then? E bin dey get eye problem, because for him to come outside, come begin dey request for wedding pictures or videos after when this particular, as in pictures went viral last year means a whole lot. You guys, this is part of the biggest enemy wey Davido get in this Nigeria, because we don get pictures wey be say e went viral, even the blind can see, you know. Na only haters talk say dem no see am. This one no be dem say dem say matter. Na im make Davido remind them again, you know, say im wife o, im marry am complete o, e did not marry on credit. No be say na wajoko, no be only traditional marriage im do. That is why he decided to sat in this, as in at that particular spot. and make the video just to prove Uche Maduagwu wrong, wey dey ask solve wetin no dey find am o. So my dear people, na so the matter be o. Na only blind go talk say dem no see Chioma and Davido's wedding pictures last year that went viral. No be only Nigerians see am, as in all over the world. Thank you for watching and may God bless you. Subscribe. Bye bye.